Kwamboka. Magoma. Tebango. Omanyete nkorakoinyora nanyora ng'o na goseka. Aye ng'inyore abange bakong'inyora baseka, obataibu konya goseka inche bado obogima bwane ngonya gosuka bore. Ah, riria gwantebetie ng'o kwarenge children office, Ng'a esukuru yaigoirwe okobera omosacha oria abana ngwaete tokaenda. Kagenda obaba ngotebia inche omosigari angeresete, agombori na nkobaretera abana nanya kobarora ba- bakoibora abana nabo bang'iraneretie. Omosikari? Nkairana ntari na kiamboria. Mokungu gose omosa omosacha? Omokungu orenge oo baba akanyerera iga agatambe gose naende na akamanyi iga kare. Akamanyi? Eh nabo okorora na akamanyi, enchera nakaroche karabogete ebigoro, mpaka kaba akamanyi. Agoteba ng'a mbana koibora? Na mba na ebi na ebi na nkobaretera bia abana batanya koigwa. Mbateti bina bi'abana. Bono nkababoria, Nebie chisese motete ndeta? Nkararika toretane nakamanyi akwo, naende nkarora enchera abamanyi bachandegete, nkasoa tiga nsoke ng'ende. Aye, lakini aro nane korora omosikari karenda. Asikari bange omanyete omanyete kwainyoire magoma buya, na inche nanye kora amaene Omanyete mosikari iga karenda. agotebetie ekeene, Mosikari- ochia koirera omosikari abana ng'a ache okogambera ekina kia abana, kwana kore omosikari orenda. Lakini abana barabwo babwate chungu uzima. Nkai bakorusia rende gose bakogora? Nimanyete baba. Yaya abwo Yaya bakogora monto na gose. Nagora omwana bori. Gose noroche bono buna abwo bagokwarenge koira, omosikari arue agotebie ng'a naki, bono oyare koba ng'o akwe ase eng'encho okora kaye ngakanyerere ngakabwati kende ge- genchara kwansa, Egare oranye ko- naga traffic. Oranyore egare kondobosana, egere emotebi bono ngorie. Gose omotebi naki, o- gose obatige nse abwo motenete baraikaranse anse aa nachire obatigeranie igo. Egere abaire. Agere abaire, nabo okora bakare konyora abana igo. Gose bono bakare koibora riria batararikwa. Araria akwane bakoigorera ngaki ki ntaete ontebie asome korwa class nursery, class eight aende secondary, e university ndi ere agocha oigore ogende ochie korikwa Abana kei. omosikari nare twamenyete nere, ase twamenyete, abwate omosacha lakini inche nane korora rituko arenge, lakini abana nabwate bakomoroka mami. Yaya abwo bakare kogenda baiba, okorora bakare koiba. Mpaka rende nambete komoboria naki bono aye mama Chelang'a, ng'ai ogochia kwanyora abana aba. Inche nanya nkarengera naye ao ndamoborie Eyi family ambwatereri affair. ambwate. Eyi family affairs tokonyara koboria monto, omwami ere kwana konyora orende. Aye tiga yaani ogokwana ebinto biria ntanya korora pi. Mpaka omanyete nkoeboria naki intwe ni neri tore ofyo ofyo tokonya koiborigwa. Naki gekogera Ara- tobwate abana. Moka omwami oria maate iga aria, omosacha oria onyuomete omokoro onde omoganda, omoganda oria ekiagera na omwami are nkorora, onye abegete chiuniform rioka. Nabwo abana baria abwate nabange. Abaye bono, abaye pi, na inche naboretie emaid eria yarenge abwo, na abana baria bono nabaa omwami oria, naende eh gese naba nkabatebia yaya inche nanya komorora buna anyuomete nonye narenge aa nimoroche. Lakini bono Ndi abana kwamoroche rende arende ekiagera nkwamoro eh, Eh, kwamoroche. naroche karende aro. Ng'ai rende aruse tikwani Noroche buna abana. buna bachete, omanyete naramenyire esa sana iga abasongo korwa tuotu. Eh, tuotu. Gose ase aria bagora. Ee, bagorete omosacha nare bagorete ee, lakini Bono rende nigo abana bono bakorusia. abwate bono abwate mpaka amixeti abamura na abaiseke. Gose bono bakare koenda baiborerwa bareterwa, Bori, barenda. enchera Ng'ai eria rende ba- yaya bakorendera. enchera eria akorenda abana baria monto tokoiborerwa lakini omanyete omwana oretanire enchera agotureti bobe baba, oria mpaka abe oyoye lakini bono oko okoiborwa okwo ase bagochia baibora noyo yansinyire noyo inche. Alafu. Oche naye ngoika ore kwarengereria Ee, gose buna buna bono naranyore omoisilamu gete obwate omwana ekeng'werere kiriniki. Eh. Erio nagenda moisoni nkamanya kweboria naki, omoisilamu oyo bono, ndi tindamoroche, ndi naende abwate omwana, nkaboka. Namogo namogongeti koroche. Timonang'eti mono omanyete bono ebitambaa biria bakweboyia omaete iga, naende oche omanyete osonche omonto omwana omo omwana obande iga mono buna rero ebibiriri biichire. Yeah, Ara naende ase buna okobua babwate aba abagusii omanyete abagusii ntoboete ee, sana. naende bono buna ebibiriri biichire, naruo igo agokwana omanyete tokoigwa, onyore baba baakeranirie chisimi obwate onsi aria, nkamorigereria iga omwana are akasmati. Lakini bono rituko aiborete Gose rituko bono aba- arende timanyeti. Naende aragoteba, gose bono bakare kogenda ba- banyora abana baria abaibori babo bakwete bakonywa. Kwani abaisilamu barobwo bakonyora abaibori bakwete bakonywa araria kwani omo konang'ana riria batarakonywa nonya na Ng'ai omoafrika, rende ende etaenda nonya na gochia omokenya, magega gaki, nonya ende na etaenda omogusii nonya ninche nonya ninche bagende ntebe nakonyirwe Nabo tiga ase ng'ende eng'encho kero mboro. orenda, gaki noba omwana o class two nabo ngokomanya aye morito ore. Nine months naki Netaba nine months, inche omanyete buna nde iga tiga ngotebi magoma. Kwambo inche kwamboka, noba enda y'omotienyi, ngogotebia abande ore, notaroka, inche maete gokorora Ng'ai rende nakorora ore. bakorusia abana? Bono naki eki iga giansinyire sana na inche, babwate bono abana naende abaya, abaya, abana mpaka osibwe gaki, Naende aro buna oria omo bwa omoislamu oria, agasakana karia agasinini, kamobwekaine. Kamobwekaine pi! Baka ebiara bia eh, baka ebiara bia amagoro, bia amaboko. Abatari oria bwa omosikari naroche omoisia oria, ere nomorabu, toroche ng'ina Omonwa akorete nomomwamu buya igo ti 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 ti. yaani, akabosia Ere nomorabu. agasubati kei. Eh, oywo bwa omo noroche oria bwa omomasai oria omosikari oria nagotebia yaito akare omomasai, oria omwana oria oye moisia tamobwekaini ere. Lakini oria onde, ere namobwekaine pi namopima. Noo tore ekiombe ekemo omanyete nere, Kenya Women, Oh, Kenya noo eh, Women. noo tore amo. Lakini, ebinto ebio omanyete mbiankona sana. Nanyora bakankeeboria erio bono gwantete ng'a nkoenda ore, nkamanya kobua naki ah, kwamboka airere abasikari abana ng'a bachie korigereria omosacha onde ngache koyia, nkoenda ore orwe abana. Omanyete nasinyetwe buna gogotebia gochia obwagare. Ase inche Nkarora nara- ng'aki eh, nabo orarengereri ng'aki yaya, magoma na abana bane atagete gose magoma tatageti ng'irane bwane. Yeah. Buna bono esukuru ogochia koigorwa iga, nkabua eh, nakare atara. Omanyete mbuya bono oake esabu aria rikoko na goechanda gochia bosikari iga aria polisi ng'a ochie koirera omosacha oria abana, aka chikondo someria abana bao esabu eyio ere motigane gochia iga gocha onyore omopepe Tiga omong'ao. ngotebie iga amagoma aro tingokora konda, eh, kinde oche omosacha oria gakorageria abasae abakungu bande. Tingokora aro. Naende onye abasigari bankaneti, naende ngotema ande, omanyete kero kero giagosinyereire nchera rogoro, Getemere nchera nchera maate. maate. Ngogetema ande mpaka oche oigwe nawinirie oirire abana. Chianga chiria agotomera ne chinchicha gose nchiria gwatigete oo chingoto. Chiria chia abana. Ebagi eria naro ratome ogote ng'a ng'a omosacha oyio otomire chianga ng'a nkoenda ore ororo Ase nchiria nabegete mwachirani riria narwete oo baba tari ere ontomera, Eh. tanya gontomera kende korwa buna ndwete oo. Lakini omosikari Bono tiga nare nkoe aria. akiri, bono tiga ngotebie iga ekeene kwamboka ominto, egento eke takona goechanda mono kera abase ogoita ekiongoreka. Kora iga, gose nomanyete ase agokora obisi? Nimanyete. Boka rituko erimo bekera abana machwati ye chianga. Kwarorire? Batachete bakaanse. Gose obisi igo okonyora aikaranse abegete ene egitabo nakumeti atingete Lakini magoma obokombe tiga ngotebie, omanyete nachiete akabutu korwa ecounty. Rero ne chipigipigi akorundia, bono epigipigi omanyete tingonyara komosoera. Yaya nonya nigo aria onde ase egari estage ye chipigipigi iga aria enchera abamura be chipigipigi baramoite. Inche yaya Bakomoita bobe. Okobua oria obo ntori gochia toigwana nere. Timanyeti nase ki, yaani ngochia kokwana iga, kera omonto okire Naki atari bono kong'iraneria. ngogokonya gaki. Ntori gochia toigwana ne echairman ere. Tokoira Bono ng'ina oroche, biara. batangasire esukuru nkorwa. Tokoira ng'ina biara. Ng'ina biara akwete na ise mbabwate baibori. Nekamati mbwate eeri, mpaka erokire matiang'i. Kwanya gotwara ekamati mpaka eyegwe erieta ria matiang'i? Naye oche orasoka naye kei, oche orarore obogima buna abanto bagoetera. Kwanza egento nge natagete gogotebia, nachete ngaakera omopepi oria esimi omanyete, mbarambamba, Mbarambamba. namoakerete esimi, togakwana nere. Naroche korate, omanyete naroche oyonde erubo, kumbe natoroche riria riroche, nabaroche buna ogoita baba, enyaroke ere. Ao. Yachete ekamote ekamotebia nakoita Ekamotebia nanaki? monchari. Monchari agacha akamotebia? Kerubo okorora omotebi chuu, kerubo nambori na embarambamba yamotebirie, na nacha gotoria esegi roche. Nabo nere bono ekero namwakerete esimi nabo nanyora tagontebia igo, Nakobora. ee ng'a ng'a nki kwaye korwanera roche, ah nkamotebia yaya egesukana keria kiangechete naende kwansa giachagete kondama. Lakini naye bono tiga ngotebie magoma, eki ogochia gwagechia embarambamba, kare nkogoisibia rituko, omanyete naye goika ngotebie aye noyominto, aye onga oyominto. Gose nkabere. Kabere yaya ndimo. Bangwesibi mambia na esibi na amaragoba, Aye. mogaso aro tindi gwesibi. Naende okore okore koiyaka nitrous, togochenjia amaguta, Ara ogosibwa okaba otagera embarambamba egende. Nabo okorora aye ntebie amafuta boronge ntagete gocha kwesibi kwanza toche togende naye nantebi nantebeti Oche buna ore omomwamu iga rigia medifeni ochake. Medifeni? Medifeni nario orachake na amagoro yaani kwa kwatekire ebitabu bia esabu Yaya ngochia. naki nachakire kobeka chiraba. Embarambamba ngotebia eki orakore mpaka embarambamba echi, iyaka amaguta buna nagotebirie medifeni, naye kwabeka chianga chingiya, takobeka chianga buna echia abang'ina, tobwati sigati eria ekogorwa taracha mia mbili, ya mia mbili aka mini skirt iga yaani eh. Nimbwate bibere. Bibere nki otari kobekera? Bono gose nakunga Gose naye chitaka okare monche komochiera mbeke. enchera eye ogontokonyera iga nabo ogochia kwarigereria omomura obande mpaka okumia na baba oyo tagochia kong'enta nyomba. Inche natigete ore gotokonya. Ase omosacha seka, sekera omosacha nario orarwe nyomba. Nabo bono inche Orache onye gokora iga. Namwakire esimi yaani pep. Omosacha omanyete goika omoebereria buna omwana oria oiborerete oiborete. Au. Ochie gotokonyera omosacha, otarichu otarichuria chichi mbere baba. Bono rende gose Omosacha abasikari tara okomokora buna omwana oria obwanchete omonene, mwana ki bwanchete mono? Agasika ebisikati nimbwate gobikarate ndararete, nimbwate obosikati boria bobe, ntaete nkokaorokia aa Buna nkoboorokia. aroche karia obwanchete karia akabariri, Eeh, karia karia buya gakoba? Eh, karia Ng'a rende buya. etopu ya igoro. Ire nganda nche ng'ende ngore etop. Top nere aria nagorete nanya kobeka, lakini rende ngokwana naende oche ong'irane, tari ngokoa bono obeke kera rituko. Okobeka rimo, oche ogende riso, ogotebirie kwanza oragende sobo korantebie. Nantebie naki nkorigeria agatopu ka igoro na obosigati obwo bwane ngorete bwa esabari. Nabono, nchera ki okare gotokonya na embarambamba mpaka abwo? Tarang'anga aye nimanyete na agatopu nkorigia igo noakong'ansani. Magomana Nkara ki nigo kare? okogambwa bobe, embarambamba yagokwana ase. Aganteba naki? Mbarambamba neye egotigete, obwate Yaya kore nembarambamba. tantigeti Baba ee, manya ogokata.